Tengo 62 años. Hace 8 meses empecé a consumir la gelatina de mano de res en esta presentación. Pero resulta que la piel se me ha compuesto tanto, el cabello es completamente fuerte y me ha engruesado, las uñas muy fuertes, mis cejas, los que me conocieron que no, las cejas eran muy débiles, ya están pobladas y aparte de eso he sentido una energía muy bella y me ha aumentado también mi sistema sexual, le han mejorado muchísimo. Aparte de que la energía me ha subido mucho.